masalda öyle bir terbiye etken ğayesi bar. Bu insan yaramaylıq etmeyip, yalan aytmayıp, temiz yürekli olmaq. Mına baqıñız, ne qadar bu padişa onı aldattı, ne qadar oña yaramay şeyler yaptı, o episi bir oña inandı, epsini, episi bir yahşılıqqa inanğan bir insan edi. Saba qulağına Musafnıñ sesi tüşti. Etraftaki olğan manzarnı körip, şaşıp qala. Davul taqtım boynuma, çıqtım dere yol, dere yolu bir bazar, bazarda ayuv bar. Ayuv meni qorquzdı, qulağımdan şimirdi. Biz bugün diñledik masalnı tatar tilinde. Maña elbette o pek begendi. Men oturıp, yahşı-yahşı onı diñlep, Er kesge baqa edim. Öz dostunen Lâlenen nasıl menim yanımda otura edi. O, onen men vafite edim. Qantar oyunınıñ maqsadı edi, men, men anda oqur edim şiirni qantar aqqında ve Kimge o tüşer edi, soñ o bir, o başlay edi bir ayaqnı kötermege. A eger daa bir dane, daa bir kere oña tüşti, demek o ğalip çıqtı. Nu, yaqınca dostlaşmağa, yeni dostlarnı tapmağa ve milliy qırımtatar masallarını bilmege, çünki mektepte bu elbette kerek olur. Endi bardım kafege, anda diñledim masal, Tazbaş, ve men onı diñledim, ve soñ biz bir oyun oynadıq. Men bugün masalnı pek begendim. Biz keldik, qayda masallar aytalar, oyunlar oynaylar. Daa bizge sualler berdiler masalğa. Biz bugün Qırımtatar bala edebiyat klubunı taqdim ettik ve er ay balalardan toplayıp, olara masal oqumaq ve, elbette, bizim balalar bilmeyler, misal olaraq, bizni bilmeyler zaten de, büyükleri de bilmeyler. Bala oyunları ve bala oyunlarını taqdim etmek, er körüşüvde balalardan oynamaq, oları ögretmek milliy qırımtatar bala oyunlarını. Masallar bu bizim qırımtatar halqınıñ mirasıdır.